Puklen pokpa thoiba salen satpaning thiba Ngan marit pinabiu yai pamieng yang thabiu Tengban bagi mapuni taibang gidi maruni Tengban babu sembani taibang pan bu pokpani Mapok lekte hairiye siban aite hairiye Mayeng taba lekte mangka taba naite Acak cakta kolamgi panda panda kibiki Mayon oina leiriye puna maksud hawiye Ningki thoiba mapuni phajabagi bhidamni Nungshibagi manamni athambagi iseni Laibag laisa maisane yangbi nungshid isinne Atingaga mangani puna makki ligluni Taibang panba uriba athoibani hairiba Athoibagi mathakni mahireni khangani Ahan manga leiriye ipuroina hairiye Athoibagi pautakni taibang mina khangani Ahan khibik tin gare wakhan munna tau gare Maung ama lep khare matau ama oi gare Maung matau lep bagi hakchang kayat lai bagi Meet ki kumai oi gare mi ki maung lep khare Khangna bagi matang ni lam khun thiba matam ni Amu bana phangani isam chamde khangani Laining ahan kau khide ahan jatang tha khide Ahan khibik unai khi ipu roida phangna khi Amubana pambado thawai yamna tabado Laining bana khangiye naha nati khangde Machu taye tin ghare taibang panba khang ghare Naki dako amuba launam kari leiriba Namthag yamna phangaga launam yamna nangaga Singba haiba mayek ni khongun taba masak ni Kan manga tin bagi Roina Ipuroigi panggalna apok pagi lausingna angam mathau singhare panggan mayon phanghare ahan bana kanano athoi bana kanano kanana bu maruno kanana bu masano mapung oina hau bana pukning wakhal pun bana laika phanna sat khare laina lising oi khare Angak pagi maung ni, apok pagi kumay ni, makok na sumaton ni, maton na sumaru ni. Paulen thomba thoiba, paulen takpaning thiba, lingbi ganoy puroy, taubi gano tauhairoy, sajik thaba oy diba, tengabang pa puliba, isaw marang haupino, pamba kubam thabino, nauri ati pundraina pugning siyadna, kuya khada changjari, thaujan marik nijari. Jai Hare, Jai Hare, Jai Hare. Sampai
Ibu